Hello everyone, good afternoon. May dakya na kuan lambiyaw. May da lambiyaw, paksiwon ko siya style kuan adobo. So, may na kami preto. Paksiwon ko naman siya. Purga na kami sa prito. Paksiw naman kay para maiba. Palit ko siya shin. Pwede na agad kay damo na. Kamang kula parigo. May kumadi naglabas isda. Ito na nakapalit up. Nagiyapak nga ni mahumang kay nagsalod up. Kay umuran di kusog kapinsar kung mag-iha kay ba ngayon pag mag-iha mawawadan man turo kaya kuan kaya nagsalod ak anay kay waray kami tubig kay mahugaw na sapa nawasalat di ka mahal mahal yan nawasa yan na didi tag-shiti ng water can ang butida sa iyo kung tagpera ng water can ayun paksiwang ko siya didi kasi pag nauran kusog kuan nawad ang turo ambot ko narurubat or nababara ang katsat bukid tubo ang agian san tubig santo kasi nga primero ko nga pagkadi primero namon pag-urugpod sa nakon asawa malimpyo pansapa yan na dire na pwede mo na siya ano na lang labahan tapos parigo la pagkuan dire sa dito sa bukid na god ito na ang susulod na ba mismo nga bukid so adi nagkuha na klaso na luya hindi ko na siya butang sibuyas tapos adi maliksara tapos butang ako siya asin kaya gutaylan iya kuan gutaylan iya maliksara suka insufficient saan ko siya tubig kaya lang asinantan baw-baw kaya para diri tatang baw-baw tas niyan pag kumalad kay butangan ta siya mantika yan ang bye.